Hallo, Klasse 9, wie geht's? Wel, croeso i'r cwrs TGAU Almaeneg. Fi'n falch iawn bod chi yn ymuno gyda fi am y 2 flynedd nesaf. Felly dwi wedi cael clywed o fy amserlen y gyfer flwyddyn nesaf. Fi sy'n i fod yn dysgu chi am y 2 flynedd, yn rili falch o hynny. Dwi wedi dysgu'r mwyafrif ohonoch chi drwy gyfnod allweddol 3 ar gyfer Almaeneg. A dwi'n hapus iawn bod fi'n parhau i wneud hynny. Llawer ohonoch chi wedi gweithio'n rili galed, yn enwedig yn ystod blwyddyn 9. A dwi'n hynod o falch bod fi'n parhau i ddysgu chi. Felly, chydig am y cwrs TGAU Almaeneg. Fel pob iaith dramor ar gyfer TGAU, mae'n gweithio mas fel hyn. Mae chwarter y marciau, so 25% ar gyfer siarad Almaeneg, 25% ar gyfer ysgrifennu Almaeneg, 25% ar gyfer arholiad gwrando, a 25% ar gyfer arholiad darllen a deall. So byddwn ni'n ymarfer yr holl sgiliau yna'r holl sgiliau ieithyddol, a byddwn ni'n neud na'n ystod y cwrs, a byddwn ni'n edrych ar wahanol themau. Mae lot o'r themau ni wedi falle cyfro'n barod, ni wedi neud y thema ysgol yn rili drwyadl yn cyfnod allweddol 3, a ni hefyd wedi trafod trefi, ni wedi gwneud lot o eirfa ar gyfer hwnna ac ardal a pethau felly. So, gyda chi grounding yn barod ar gyfer y cwrs, ond hefyd mae gyda chi'r grounding yna oherwydd ni wedi dysgu berfau presennol, gorffennol a dyfodol yn rili drwyadl, a mae hwnna yn mynd i fod yn allweddol ar gyfer y cwrs TGAU, bod chi'n gallu siarad am pethau nawr, pethau chi wedi wneud a pethau chi'n mynd i wneud, a hefyd bod chi'n gallu mynegu barn yn ffansi. Felly mae lot ohonoch chi'n rili ar eich ffordd gyda'r cwrs TGAU yn barod, a dwi'n hynod o falch o hynna. Felly, os ydych chi angen cael gafel yna fi yn ystod y cyfnod nesaf yma, yn amlwg anfonwch e-bost ato fi, chi'n gwybod sut i wneud hynny, allwch chi anfon neges hefyd ar Google Classroom. Fe fyddai'n gosod tasgau fesul gwers, felly chi'n gallu gweld donosteg dyn Fiat yn Iwni, mae'r gwaith i gyd mewn un lle. So os ydych chi'n mynd i gwaith dosbarth, a byddai wastad yn gosod tasgau'r diwrnod gyda'i gilydd. Mae gyda chi amrywiaeth o dasgau heddiw, ateb cwestiynau ar y Google Classroom. Mae yna dasg i chi fynd dros y berfau ar gym kit. Mae yna dasg wedyn lle chi'n gwneud jigsaw ac yn ymateb o'r jigsaw yn creu brawddegau. A wedyn ni hefyd gwaith cartref, wel hynny yw, mae popeth yn digwydd adre ar hyn o bryd, ond dros yr wythnos nesaf, byswn ni yn hoffi chi ddysgu'r ymadroddion amser ac yn benodol i ddysgu'r gwahaniaeth rhwng ydy yn let's n, let's neu let's s. So fi wedi esbonio hwnna yn y nodiadau. Mae let's n yn cael ei ddefnyddio ar gyfer diwrnod yr wythnos, let's n Montag, let's n Dienstag. Mae hefyd yn cael ei ddefnyddio ar gyfer misoedd, let's n November, let's n Awgwst, ac yn y blaen. Mae hefyd yn cael ei ddefnyddio ar gyfer y holl dymhorau, let's n Sommer, let's n Winter, a hefyd mae'n cael ei ddefnyddio ar gyfer y gair monat, sef mis, let's n monat. Wedyn mae let's do, jyst gyda e ar y diwedd, jyst yn cael ei ddefnyddio ar gyfer y focha, let's do focha, achos mae'r gair focha ends in e, probably d, so mae'n let's do focha. A wedyn mae'r gair let's tes, gyda is ar y diwedd, achos mae'r geiriad mae'n das, let's tes vochenende, a let's tes iar. Felly dyna'r patrwm fyna, bys ni'n hoffi chi ddysgu'r patrwm, mae yna ffeil Quizlet i chi edrych yno, a hefyd mae yna ffeil lle dwi wedi recordio'r geiriau yna i chi hefyd ar y Padlet. So defnyddiwch yr adnoddau sydd yn y Google Classroom, mwynhewch y jigsaw, a fi'n edrych ymlaen gobeithio eich gweld chi rhywbryd cyn yr haf. Ni'n trial edrych nawr ar y trefniadau ar ôl i Kirsty Williams gyhoeddi ddoe bod ni yn gallu falle dod nôl i'r ysgol cyn yr haf. Gawn ni weld sut mae hwnna'n pan y mas, a nawn ni weld gobeithio byddwn yn gallu gweld yn gilydd. Ond yn y cyfamser gweithiwch yn galed, croeso'r cwrs, hynod i i'ch cael chi, a bod chi'n mynd i weithio'n galed gyda fi dros y 2 flynedd nesaf. So, vielen Dank, Dankeschön, na i weld chi cyn bo hir. Auf Wiedersehen.